partangianonta. Mauliate dohot mardongan pujipujian ma husomba rohanami tu Ho ale Tuhan pardenggan basa. Dilehon Ho do hami Tuhan partingkian na lehet on, boi hami marsaor dison dohot dongannami na adong di sampulu on. Alai na ringkot ma i Tuhan, hami saluhutna na ro dison, naeng marsaor hami dohot hataM na badia i. Alani i Tuhan, marhite partangiangannami on, asa TondiMi ma Tuhan na songgop tu rohanami be, mangajari hami dohot na marmudu hami. Tuhan, pasahat hami ma saluhutna ruas dison, nang hami pe Tuhan na pasahathon barita na uli, hataM na badia i, ajari ma hami tongtong Tuhan, parmudu hami. On ma tangiangnami Tuhan, pasahat hami ma partangiangannami on di bagasan goar ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Amang inang, hata ni Debata di partangianganta di tingki on, i ma sian Panguhum bindu 5, mamungka sian ayat 1 ro di ayat 12. Hujaha ma tu hita amang inang, tapaihutihut ma. Ende parolopolopon ni si Debora dohot si Barak. Dung i marende ma si Debora dohot si Barak, anak ni si Abinoam, di ari na sasada i, songon on: Pinuji ma Jahowa ala adong partogi manguluhon Israel, ala girgir roha ni bangso i sumeahon dirina. Tangihon ma hamu angka raja, jala tarehon pinggolmu hamu angka partogi. Ahu sandiri tahe naeng marende umpuji Jahowa, ahu naeng mamiltik parhinaloan di Jahowa Debata ni Israel. Ale Jahowa, uju na ruar i Ho sian Seir, uju mamolus Ho sian luat Edom. Humuntal tano i, manetehi huhut angka langit, dohot angka ombun manetekhon aek. Malala angka dolok maradophon Jahowa, laos songon i dolok Sinai maradophon Jahowa Debata ni Israel. Uju di angka ari ni si Samgar anak ni si Anat, uju di angka ari ni si Jael, tarulang angka dalan na hundul on, jala jolma mardalan-dalan, mardalan sian dalan pangaliatan. Hurangan partogi di Israel, hurangan tongon. Paima hehe ahu si Debora, hehe ahu gabe ina ni Israel. Umpillit Debata angka na imbaru do Israel. Jadi masa ma hamusuon di harbangan nasida, hape ndang adong jumpang idaon lombu-lombu manang hujur di tonga-tonga ni 40.000 halak Israel. Lomo do rohangku mida angka siparenta Israel, dohot mida halak na torop i, angka na girgir sumeahon dirina sian lomona. Puji hamu ma Jahowa. Hamu angka na manghunduli halode sihapaspili, hamu angka na manghunduli palano na uli, jala hamu angka na mardalan pat, marende ma hamu. Singkat ni soara ni angka na pahulut di lambung partuaehan, diendehon boru-boru nuaeng disi angka denggan basa ni Jahowa, denggan basa ni partogi Israel, uju na tuat laho muli tu bahalna be, bangso ni Jahowa marsonang-sonang. Tole, tole ale Debora, tole, tole endehon ma sada ende. Hehe ma ho ale Barak, jala pujihon angka na tartaban binahen ni, ale anak ni si Abinoam. I ma sahatna. Syalom, horas ma di hita amang inang. Di hamu amang inang, nunga hutajaha ma tingki Panguhum manang kitab Hakim-hakim. Adong do pandohan na mandok, jala na sering do tabege on, manusia tidak pernah belajar dari sejarah. Manang didok manusia tidak pernah benar-benar belajar dari sejarah. Jadi amang inang, kitab Hakim-hakim on, on ma sejarah kelam masa hagolapon di bangso Israel. Masa-masa kejatuhan nasida tu bangso na asing. Di saat nasida di tano Kanaan, awalna sonang do nasida. Dung i madabu do halak on, bangso Israel on, tu gonggongan ni musu, diparhatoban, diposa, ndang adong be kebebasan di nasida. Dung i ala nunga tung parir partenaon ni halak on, di sada titik sadar ma nasida nunga dao nasida sian dalan ni Debata. Naeng dohonon dison, umat perjanjian madabu gabe marsomba tu gana-ganaan, tu dewa-dewa ni bangso Kanaan, bangso Yebus, bangso Amori, marganti-ganti halak on. Di hamu amang dohot hamu inang, dung na palampo i tumatangis angguk-angguk nasida, di naung sadar nasida nangkin, mulak ma nasida tu Jahowa. Mulak ma nasida tu Jahowa, asa dipalua nasida sian gonggongan ni musu. Jadi, molo tarasahon on, ndang adong be kebebasan di nasida. Marhot do, boha ma nunga diparhatoban. Alani i amang inang, jotjot do tabege, mulak-mulak do roha ni Debata. Dibege Debata do angguk-angguk ni halak on. Alani i dipabangkit Ibana ma sada panguhum di jaman on. Sebelumna pe adong panguhum sian dia di jaman on. Dipabangkit Ibana ma si Debora, sada nabi, sada panguhum, laho memimpin halak on mangalo musu tu parhorasan asa malua nasida sian parhatobanan. I ma amang inang na terjadi hatiha i. Di hamu amang inang muse, nangkin di jolo hami, ndang hea halak on belajar dari sejarah, benar-benar belajar dari sejarah. Mulak-mulak do songon on kejadian molo di Hakim-hakim on. Jaman ni si Otniel, dung modang si Otniel, dame ma halak on satongkin. Dung i mulak muse madabu marsomba tu debata ni halak Kanaan. Marganti ma muse situasi, mangelek ma nasida tu Debata, dilehon ma muse sada panguhum sian tonga-tonga nasida do. Hita ma dipillit ma manang na ise. Dison pe songon i do, dipillit ma si Debora. Dung mate annon si Debora on, kembali do muse halak on songon i. Madabu muse tu dosa, marsomba tu gana-ganaan. I ma amang inang karakter na tarida sian bangso Israel di Perjanjian Lama. Bangso Israel 1400 tahun yang lalu sebelum Masehi. I do sai didok, on ma masa-masa paling kelam paling golap hagolapon na terjadi di bangso Israel, andorang so muncul annon muse Raja Saul, i ma raja pertama. Jadi hamu amang dohot hamu inang, artinya tajaha, ise do si Debora? Artinya molo di Bibelta on didokkon ende parolopolopon ni si Debora dohot si Barak. Ise do si Debora? Jadi hamu amang inang, sahalak nabi. Si Debora sahalak nabi. Nabiah, nah. Sekaligus panguhum. Jadi molo sahat hita tu bindu opat on, tontu sada kesatuan do ibana dohot bindu opat i. Holan dua bindu do na mambahas tentang si Debora. Si Debora on sahalak boruboru. Sahalak boruboru na gabe nabi sekaligus panguhum. Jadi hamu amang inang, ndang adong, molo tabereng di Bibel on, ndang adong songon si Debora di Bibel on. Ndang adong. Molo tabandingkon ma muse si Debora dohot 11 nari hakim-hakim dison, ndang adong na dos songon si Debora. Na parjolo, holan si Debora do boruboru dison, 12 hakim on. Holan si Debora do nabi, sekaligus hakim-hakim, sekaligus panguhum. Molo angka na asing nai, holan hakim. Ise do na dos dohot si Debora? Tajaha ma sude on, tabereng, holan dua do sebenarna na dos dohot si Debora. Si Musa dohot si Samuel. Na marlapatan ma i amang, dison ma hape taida muse, perempuan tidak lebih rendah sian baoa. Ndang. On ma sada bukti di hita, boruboru tidak lebih rendah dari baoa. On ma sada bukti di hita bahwa si Debora sahalak nabi sekaligus pemimpin. Sungkun-sungkunna amang inang, asa masuk hita tu topik on, boasa marende si Debora. Mungkin masuk ma hita muse tu bindu opat. Marende si Debora ala dipangkilalahon ibana pangurupion ni Debata tu bangso Israel, malua nasida sian gomgoman ni bangso Kanaan. Dirasahon ibana molo so ala ni pangurupion ni Debata, ndang tuk halak on mangalo angka musu. Ala ni i, ngolu ni ibana. Didok ibana ma tu Israel nangkin songon na naung tajaha i amang inang, didok ma tu bangso i, puji hamu ma Jahowa. Boasa didok ibana songon i? Nga dipangkilalahon ibana pangurupion ni Debata tu ibana. Jadi hamu amang inang, molo tajaha nangkin masuk hita tu karakter, karakter ni jolma nangkin na mulak-mulak. Mulak, mulak, mulak. Adong terjadi disi molo istilahna siklus. Mulak ibana selalu muse tu nol, marputar disi. Adong karakter dison amang, karakter ni jolma. Molo hudok ma jo, mungkin hea di hamu, adong dua di berbagai macam karakter ni jolma. Adong naeng dohonon nami dison dua karakter na marpardunguan tu topikta hatiha on. Na parjolo, molo hami mandok, mungkin hea di hamu, karakter ni tolor ni manuk. Boasa tolor ni manuk? Jadi hamu amang inang, tapamasuk ma tolor ni manuk on tu aek na mendidih, tu aek na tarompa i. Tapasombu ma ibana 15 manang 20 menit. Aha ma na taida disi? Adong perubahan ibana. Adong perubahan. Andorang so tapamasuk tolor on tu aek na tarompa i, ina ma lambokna. Lembut ma. Jadi hamu amang inang, jadi karakter ni jolma i pe godang do sisongon on. Tingki so masa parungkilon, ndang adong persoalan-persoalan di ngoluna, ina ma lambok ni rohana i, hudokkon ma jo bayon, Sada jolma on Debata. Na bogir ma. Ringgas martangiang, ringgas mandohoti ulaon-ulaon ni huria, ringgas manjaha hata ni Debata. Boi do tabegeonhon misalna tangkas songon on. Tangkas sai dok do, puji Tuhan. Alai masa ma persoalan-persoalan on nangkin muse di bagasan ngoluna. Ai jo angka na mangolu sai ro persoalan. Ndang adong na lepas sian persoalan. Ro ma persoalan i. Ndang sai na sada ro na paduahon, ndang sai na ro paduahon, ro na patolu, mara ganti so ndang merasa. Ujungna amang inang, rohana na gombian. Gabe jo gabe. Gabe keras memang, tong songon torna tinggal i. Tapi abe bayo martangiang. Di gereja pe, hui, dohonon, ba, sasahali nama. Apalagi manjaha hata ni Debata. I ma karakter ni songon toror i. Na marparduhut muse tu karakter ni bangso Israel, artinya songon gadong. Dohot hami, sai hami gadong, unang kentang, sian na bangku do nangkin marhasa, gadong ma na bangku. Baru, aha do gadong on? Kebalikan ni toror do imana ma. Tingki so tapamasuk imana tu aek na talompa i, ina ma jugal ni gadong on. Jugal do ai, ndang adong ra hita na tuk mangallang gadong. Tapamasuk ma imana tu aek na talompa, na mendidih i, tapasombu imana mungkin 30 meter. Na terjadi adong do gadong. Gabe lembut ate amang, tes, tes. Gabe lembut do gadong i. Jolma i pe songon i do, songon i do tong halak Israel on. Tingki so adong persoalan na tutu i na majugul ni bayo. Ndang porlu hira so adong ibo Debata di bayo. Ndang porlu martangiang, ndang porlu gere, ndang boi pangkilalahon bayo kehadiran ni Debata di ngoluna. Alai di saotik amang inang ro ma persoalan-persoalan i, na pingaurut hami, ndang adong na lepas sian persoalan. Ndang ro na sada, ro na padua, ndang sai na padua, ro na patoluhon. Ro angka ragam ni parungkilon i. Alai dohot imana ma. Tingki ndang tartaon imana be amang inang, dohot imana ma. Ahu Tuhan. Mungkin hita, mungkin bisa saja di hita ia songon i. Boi do hita manang halak. Sipata tontu do imana. Ahu Tuhan i. Mungkin hita adong do antara hita na mandok songon i. Sungkun-sungkun sai mar, ise do na manggerakhon i boi tadokkon songon i. Secara spontan, tanpa diatur-atur imana. I ma nangkin songon karakter ni gadong i. Ternyata dung beragam persoalan i na ro tu ngoluna, bisa dari imana ma. Ago Tuhan, nga dao be hape ahu sian Ho. Nga mardosa hian hape ahu. Alani i, mulak ma bayo. Manang na ise ma tabaen, mulak ma bayo tu Debata. Tabereng ma perubahan di bagasan ngoluna. Sasahali ma ijaha di Debata on. Sipata tabereng aha ro tu gereja. Na songon berubah karakter ni imana alani situasi. Di hamu amang inang, nangkin i ternyata siklus na masa di tonga-tonga ni Israel on, bangso on songon i ma sipata songon tolor ni manuk, sipata songon gadong. Mulak-mulak annon. Dung mate panurirang nangkiningan i angka hakim-hakim on, mulak do nasida muse kembali madabu gabe marsomba tu gana-gana. Tu hita ma nuaeng amang inang, tu hita ma nuaeng, dibaen i do ma tu hita, unang ma songon halak bangso Israel on hita. Mulak-mulak hita. Molo misalna hita nangkin songon santabi ma hudok, songon gadong i, denggan hian. Molo misalna hita selama on ni hira manganggap ndang adong Debata i, ninna kan. Karena ingkon jadi ro persoalan dalam. Adong angka persoalan di bagasan ngolunta, alai satu titik tasadari ma. Tanpa Debata, ai dang ise hita. Tidak ada lah, tidak ada apa-apa. Alai holan marhite Debata do boi hita mangolu, dapotta angka na sahat tu hita, angka parsaulian. Jala di angka persoalan i pe ternyata Margogo do hita molo tapangido gogo tu Debata. Di hamu amang dohot hamu songon topikta tu minggu Kantate tu ari Minggu. Disi dibaen Kantate, endehon hamu ma ende na imbaru di Debata. I do nangkin i songon on, puisi manang ende ni si Barak, si Debora dohot si Barak. Jala dipillit hatopanta, hurianta, topik di minggu marsogot, dilehon Debata hamubaon ni roha. Molo di bahasa Indonesia, Allah mengaruniakan pertobatan. Dia mau mangenang ternyata hamubaon ni roha i manang pertobatan i ndang alani usahanta on. Molo tabereng judul on, dilehon Debata hamubaon ni roha. Di bahasa Indonesia didok Allah mengaruniakan pertobatan. Dia mau mangenang hita pe molo tasadari on, setiap hari molo adong di antara hita manang donganta na manindil sian Debata, dilean do tu hita di detik on, maksudna nga dilean be tu hita mangenang hamubaon ni roha, songon topik ari Minggu marsogot. Dilehon do tu hita pertobatan. Alai sungkun-sungkunna, olo do hita. Songon na didok nangkin, dilehon Debata, olo do hita manjalo i. Jadi berubah hita sian manusia lama tu manusia na imbaru. On ma sungkun-sungkun di hita. Dia mau mangenang songon na panutup dohonon nami ma, molo tabereng amang inang di Alkitab na marbahasa Indonesia, tabereng di Alkitab na marbahasa Indonesia, judul berikutna di sini do Nyanyian Debora, i do te, Nyanyian Debora. Ndang adong isi si Barak. Molo di Bibelta on didok imana do si Barak. Di Alkitab didok do disi Nyanyian Debora. Boasa? Dia mau mangenang tarjalo roha do sebenarna. Boasa di Alkitab terjemahan disi kan holan si Debora? Dia mau mangenang songon panutup ma on. Dipasahat Debata do tona tu si Barak marhite si Debora. Laho ma ho, boan ma pasukanmu laho marporang tu san, mangalap anakmu. Alai tabereng ma mangenang aha ma didok si Barak mangalusi si Debora. Ndang olo ahu laho, molo so ho do donganku, ninna imana ma tu si Debora. Molo laho ho, dohot ahu. Molo laho ho, laho dohot ahu, ninna si Barak do mangalusi. Dung i didok si Debora ma tu imana, Barak, ima baca hamu ma annon. Dipasahat Debata do hamonangan tu si Barak. Alai ndang dohot kehormatan. Dia mau mangenang hita. Molo disuru hita ulaon, apalagi ulaon ni huria, ulaon na tarsurat dison, unang ma hita songon haporseaon ni si Barak. Nga disuru Debata marhite si Debora, alai ndang adong haporseaon ni si Barak. Ingkon dohot do ninna si Debora asa laho imana. Alani i si Barak tidak akan pernah mendapat kehormatan. Hita pe mangenang di bagasan ngolunta on, di angka ulaon-ulaon na pinasahat ni Debata tu hita. Dison dongan nuaeng calon sintuanta te na dua te. Dipasahat Debata tu hamu calon sintua, nang hita pe, ndang holan calon sintua do hita di tonga-tonga ni bagasta be. Taulahon. Taulahon ma, olo ma hita. Unang sangsi hita tu bagabaga tu janji ni Debata, nangkin songon contoh ni si Barak. Sangsi imana tu janji ni Debata na manjanjihon, hulean pe ho kemenangan Barak i. Sangsi imana. Alani i, hita pe ate sude ma hita dison. Olo ma hita mangulahon hata ni Debata, ndang porlu hita sangsi disi di bagabaga na pinasahat Debata tu hita, asa dapotta ma hamonangan dohot hasangapon i. Ndang songon si Barak, menang, monang, menang tanpa kehormatan. Alani i amang inang, taulahon ma asa dapotta singkop pasupasu ni Debata. Nangkin didok, tapauba ma rohanta, jadi manusia baru ma hita. Jadi manusia baru ma hita di bagasan ngolunta. dipasupasu Debata ma hita, margogo ma hita. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Nunga sahat hataM na badia i tongatonga nami. Dipasahat songon sada contoh si Debora dohot si Barak. Sada ina di tongatonga ni bangso Israel. Sada boruboru panurirang, nabi dohot pangoli. Alani i Tuhan, ndang tolhas hataM na badia on di tongatonga nami. Pargogoi ma hami Tuhan, unang be hami mulak-ulak pangalaho nami, karakter nami, songon siklus na terjadi di bangso Israel na mulak-ulak. Alani i Tuhan, boi ma hami Tuhan mandalani ngolu nami, ndang mulak be hami tu angka hasomalan nami na so ture di adopanMu, ndang mulak be hami tu angka na so suman di bagasan ngolu nami. Tuhan Jahowa Debata Amanami pardenggan basa, boan hami ma Tuhan di tangiang nami, amanami, inanami parbagas on. Pasupasu ma Tuhan, keluarga ni Amang Sitanggang, rap dohot inang dison, rap dohot gelleng nasida, pahompu nasida, Tuhan, manang di dia pe marnida. Pasupasu ma keluarga Tuhan. Ho ma Tuhan na mandongani nasida di ragam ni panggulmiton ni ngolu nasida. Lehon ma hahipason Tuhan, padao sian angka parsahiton. Lehon ma gogo di nasida Tuhan. Alani i Tuhan, pos ma roha nami, pasahatonMu ma Tuhan pasupasuM di tongatonga ni keluarga Amang Sitanggang dohot inang dison dohot sude Tuhan pinompar nasida. Nang hami pe Tuhan na mandohoti partangiangan on dohot dongan nami Tuhan na so boi ro apala tingki on, pasupasu ma hami Tuhan di ganup keluarga nami marsadasada. Pasupasu ma angka gelleng nami, angka pahompu nami, pasupasu ulaon nami, pasupasu usaha nami Tuhan. Alani i Tuhan, mauliate ma di Ho, gabe margogo ma hami, pos ma roha nami Tuhan mandalani ngolu nami. On ma tangiang elekelek nami Tuhan, hupasahat hami ma tu adopanMu na marmulia i, di bagasan goar ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.